Канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дуниялалъул рокъоб нилъеца динияб гӀамал гьабизе рихьизарул гӀемерал бакӀал рукӀуна. Кидаго гӀаммаб нухалда бихьизабун букӀуна. Хасал бакӀал рукӀуна, хасаб кӀварги кьун, хасал гӀамалал гьаризе рихьизарурал диниял. Мисалалъе, гьаб нилъеца дуниялалъул рокъор гьарурал хасал диниял гӀамалазалъун нилъер дуниялалъул гӀумру талихӀаблъун лъугьунеб. Гьагъал диниял гӀамалал гьаричӀо теялдалъун, кӀарчанлъи гьабиялдалъун, такъсир ккеялдалъун дуниялалъул нилъер гӀумру талихӀ къаралъунги лъугьунеб. Гьагъадин дуниялалъул рокъоб нилъее гьарурал диниял гӀамалазалъун гӀумру талихӀаблъун лъугьунеб гӀадин, дуниялалъул рокъоб гьабуралъунги диниял гӀамалазалъун ахираталъул рокъоб нилъее щибаб точкаялда гьагъал диниял гӀамалазул шафагӀат-кумекги букӀунеб. Дуниялалъул рокъоб хъасар гьарурал талихӀалъун гьабураб гьечӀого, ахираталъул рокъобги чара гьечӀого къваригӀунеб цебе чӀезе. Мисалалъе, лъимер гьаби дуниялалъул гӀумруялъул авал ккола гьеб. Гьей, лъимер гьаби, гъоб лъимералъул авал гъоб гьаби гурила. Лъимералъул авал бугила гъоб нилъеца чӀужу ячиналъул авал. Гьагъав чӀужу ячиналъул авалалда нилъеца гьабураб цӀодорлъиги, нилъеца гьабураб цинги ниятги, къасдги, гъоб бакӀалда нилъер дандчӀваралъун бугеб талихӀалдасан босула лъимералъул гӀумру, гӀумрудул талихӀ. Мисалалъе, цояс гьикъун буго, лъимералъ инсуде гьикъун буго: «Дуца жив лъикӀав лъугьине, щибила жинда малъараб жив гьавун хадуб?» Инсуца васасда абун буго: «Гьавун хадуб дуда малъараб лъикӀлъи малъичӀого, мун гьавизе эбел ячиналда аскӀобго дица дуе мун лъикӀав лъугьине лъикӀлъи гьабунилан». Ай, наслу лъугьине букӀине шаргӀалъ тӀалаб гьабухъин, цинги динияб рахъги чӀужуялъул тӀалаб гьабун, насабалъул рахъги тӀалаб гьабун, цинги яхӀ-намусалъул рахъги, адаб-хъатиралъул рахъги тӀалаб гьабун, букӀине кколеб шаргӀалъул тӀалабазда рекъарай лъимадул эбел ялагьун гьас. Гьагъаб ккола нилъеца лъимер гьабизегӀанго лъимералъе кьураб тарбия. Лъимер гьабун хадуги тарбия кьезе бихьизабула гьабурабго, гӀинзуни как ахӀизеги, къамат гьабизеги, Къуръаналъул аят цӀализеги, цӀар берцинаб лъезеги, суннат гьабизеги, гӀакъикъат хъвезеги, бетӀералъул рас кӀвазеги, цинги месед гӀарац садакъаде кьеги, лъимералдасан берцинаб цӀар ахӀиги, кӀалдиб гьуинлъи хъвазеги, гӀакъикъат хъвезеги. Гьанахъо лъимер кӀалъазе лъугьунеб мехалъги, лъимералда Аллагьасалъун кӀалъазе гьаби, аварагасалъун кӀалъазе гьаби, Аллагьасул цӀаразалъун, бисмиллагьалдалъун, аварагасул цӀаразалъун, вализабазул цӀаразалъун ругьун гьаби. Хадубги мумайизлъун лъугьараб мехалъ, 7-8 сон бараб мехалъ, какалдалъун ругьун гьави, Къуръан цӀалиялъун ругьун гьави, цинги жинца чияда гьоркьов цӀикӀкӀарасул адабалъе ругьун гьави, гьитӀинасда гурхӀизе ругьун гьави, чиясда кьолеб жо босичӀого тезе ругьун гьави, жинца кодоб бугеб жо чияе кьезе ругьун гьави. Гьединго хадуб цӀалиялда хурхунги букӀине кколеб исламияб тарбиялда цӀализе гьави. Хадуги балугълъиялде вахараб мехалъ, рукъалде вуссинавулеб мехалъ, букӀине кколеб жинцаго гьагъа васасул лъимералъул эбелалъе гьабураб гӀадинаб исламиялъун бугеб чӀужуги ялагьун, рукъалдеги вуссине гьави, цинги гъосулгун иман-исламалъулаб къотӀи-къайги гьабун, тӀалаб-агъазалда гъо чи хозяйствоги рагьун цо рахъалда лъей. Гьеб мехалъ хадуги хвезегӀан лъимералда хадуб контроль камизе гьукъиги. Гьединал бакӀал нилъеца цӀунанани, гьагъав лъимералъул гӀумру талихӀаблъун лъугьунила, гьагъал бакӀ-бакӀазда хасалъун бугеб, цинги диниял тӀалабал нилъеца соблюдать гьариялдалъун. Гьединго гьагъал бакӀазда цӀунараб динияб тӀалабаздалъун нилъее рухӀ бахъулеб мехалъги, хабалъги, тӀаде рахъараб мехалъги, махӀшаралдаги, сират-мизаналдаги, сираталъул кьоялдаги, алжаналъул кӀалтӀаги, киса-кибего нилъее гьагъадиналъун бугеб кумекалъе батулеб, нилъеца гьабуралъун бугеб динияб гӀамал. Мисалалъе, холеб мехалъ, щиб гьабе абулеб шаргӀалъ? Гъочиясда шагьадатги малъе абула, васиятги гьабе абула. АскӀорги суратал цӀале абула, Къуръан цӀале абула, лъикӀал чагӀазул бицен гьабе абула, рехсей гьабе абула, гьенги аскӀоги рацӀцӀалал чагӀи рукӀа абула. Гъов холев чиясулги бусенги ретӀелги цин бацӀцӀад гьабенги абула, тавбу малъун ракӀги бацӀцӀад гьабеян абула. Ахирисеялъун бугеб калима тавхӀидалда, ла илагьалда лъугӀизабизе хӀаракат бахъеян абула. Гьанже хабалъ лъолеб мехалъги щиб абулеб? Хун хадуб чуризе бихьизабула, васият тӀубазе бихьизабула. Цинги кафарат искъат бахъизе бихьизабула, чияр налъи хӀакъ тӀубазе бихьизабула. ГӀадамазда тӀаса лъугьин абун гьаризабула. Хабалъ рукъулеб мехалъги. Цинги талкъин цӀализабула тӀаде, къулгьу гьабизабула, тасбит бачуна, витӀун чӀезе гьаве абун дугӀа гьабун, хадуб Къуръан цӀалула, зикру бачуна, дугӀа гьабула. Гьединан уна ахираталдеги, хӀакъикъаталда гьеб хабалъ жаниги лъураб. Чиясул тӀаде рачӀаралъун ругел гӀадамаз цӀалараб талкъинги гъосда рагӀизе кканани, гьабураб дугӀаги къабуллъизе кканани, цӀалараб Къуръан, къулгьу, зикруги хварасе щвезе кканани, гьагъав хварав чи нахъа ругел чӀагоял чагӀазул ракӀалда вукӀине ккола, нияталда вукӀине ккола. Цинги гьазулги гъосулги динияб гьоркьолъи букӀине ккола. Силату рахӀмат цӀунаралъун букӀине ккола. РукӀинчӀонани, гьагъав хварасдаги чӀаго ругездаги гьоркьоб манзил букӀуна, дистанция букӀуна хварасда рагӀулареб, Аллагьас къабул гьабулареб. Цо валияс абун буго, хварасе талкъин цӀалулел дибир рагӀараб мехалъ, велъанхъун вуго, щай велъанхъарав абидал гъос абун буго, чӀагояв чиясде хварас талкъин цӀалулеб бихьулищ абун. Щай гъо хварас чӀагоясде цӀалулеб бугеб? Хабалъ вугевлъун вугев чи рухӀияб чӀаголъи бугев вукӀун, тӀад вугевлъун вугев дибир рухӀияб чӀаголъи гьечӀеб тӀаса кӀалалъ рагӀизе жо гьабулев чи вукӀун. Гьагъадин хваруги ракӀалде щун, ният-къасдалъун, дугӀа-зикруялъун, тасбиталъун нахъа ругел жо гьабизе кканани, гьагъав чи къватӀир ругел гӀагарлъиялъулго силату рахӀмуги цӀунарав динияб къагӀидалда. ДугӀа-алхӀамги жидеца цоцазе гьабулел, цоцазда гьоркьоб динияб бухьен, иманалъулаб вацлъи, цолъиги бугел вукӀине шартӀ буго. Гьеб мехалъ букӀуна хварав чиясе гьеб бакӀалда талкъиналъулги кумек, гьабураб тасбиталъулги, гьабураб дугӀаялъулги кумек гьеб мехалъ букӀуна гъосе. Гьабураб кафараталъулги, бахъараб искъаталъулги, кьураб садакъаялъулги гъосул тӀубараб налъи хӀакъ гьеб мехалъ щола. Нахъе ругезулги гъосулги динияб, рухӀиялъун бугеб силла хурхен бугонани. Гьелдасаги хадуб хабалъ суал букӀуна, Мункар-Накирасул жаваб тӀалаб гьабула. Гьеб бакӀалдаги суал-жавабалъе бачӀине кканани гъос, дуниялалъул рокъоб цӀунараб динияб шаргӀалъул рамка, шаргӀалъул нухалдалъун кьола гьес жаваб. Гьелдасаги хадуб хабадасан тӀаде вахъараб мехалъ махӀшаралда. Гьеб бакӀалдаги гъов нилъеда ккараб, дуниялалъул рокъоб нилъеда ккараб гӀайибалдалъунги, нилъер мунагьалдалъунги забаниятас сверу ккола чи. Ахираталъул гӀазабалъ малаикзаби абула, дуниялалъул рокъоб нилъеца гьарураб мунагь-гӀайибалдалъун доб бакӀалда цебе чӀаралъун бугеб рухӀияб сураталда. Гьеб бакӀалдасаги рочӀизе кканани, гъов чиясда цебе чӀезе ккола гъос, дуниялалъул рокъоб жинца бараб какги, ккураб кӀалги, кьураб закатги, гьабураб лъикӀлъиги, гьелъго рохъасар гьавуларо доб бакӀалдаги. Хадуб, цинги квегӀихъа кваранисан кагъат кьолеб мехалъги, мекъаб рахъаласа кьечӀо букӀине кканани, кваранихъан сверизабизе кканани, гьеб бакӀалдаги къваригӀуна чияс гӀадамазда малъараб лъикӀлъиги, гьабураб амруги, гьабураб нагьюги, цинги диниял тӀалабалги, тӀаде росун гӀамалалги, гьелъго рохъасар гьавуларо гьеб бакӀалдаги гьев. Гьелдасаги хадуб хӀавузалде ине кканани, аварагасул хӀавузалдаса лъимги гьекъезе кканани, къечги хьвазе ккани, гьеб бакӀалдаги гъосе гъов хвасар гьавула сунца. Дуниялалъул рокъоб нилъеца гьабуралъун бугеб динияб гӀамалалъ, цинги паризаяб какалъги, ккураб кӀалалъги, Аллагьасе гӀоло, Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб амруялъ гӀоло къечараб къечиялъги, вакъараб вакъиялъги, гьабураб сабуралъги, гъосул цинги гӀагарлъиялъ гьоркьоб бугеб силату рахӀмалъги цӀунула, гьеб бакӀалдаги хӀавузалде гъолъ вачуна. Гьелдаса хадуб сираталда хъущичӀо вукӀине кканани, хъущтӀалдаго жанив вортичӀо вукӀине кканани, гьеб бакӀалде гъоса цебе чӀола, бараб какги, ккураб кӀалги, гьабураб диниялъун бугеб гӀамалал чӀола гъоса цере. Гьанже сиратги бахун, гьенисаги хвасар гьавун алжаналъул кӀалтӀе щвараб мехалъги, гьесда алжаналъул рагьу рагьизе ккани гьеб бакӀалдаги цебе диниял гӀамал къваригӀуна. Лъималазда кьураб тарбияги, гӀагарлъиялда гьоркьоб гьабураб силату-рахӀмуги, гӀадамазул бачараб заралги, чияе гьабураб лъикӀлъиги, нилъерго гьитӀинго лъималазе кьураб тарбияги, хвараб лъимерги, гьединалъун бугеб бачараб балагьги, гьелда гьабураб сабруги, гьелъго руго алжаналъул рагьуги рагьуларо гьеб бакӀалда. Алжаналде жанив щвараб мехалъги, бакъараб алжан батула чиясда, Аллагьас кьураб макъамазда эхеде вахине кканани, къваригӀуна динияв вацлъиги, рухӀияв эменги, цинги аварагасул шафагӀатги, нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамалалъулъ бугеб ихласги, Аллагьасде гьабураб муракъабаги, гьабураб нилъер гӀамалалъулъ бугеб ихсанги. Гьелда рекъон бикьула даражаги алжаналда. Алжан бугила, жого гуреб жо бугила, Аллагь вихьиялдеги, Аллагьасе гӀагарлъиялдаги аскӀоб. Аллагьасе гӀагарлъизе кканани, гьабурабщинаб динияб гӀамал Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. ЖужахӀалдаса хӀинкъунги гуро, алжаналде ккезеги гуро, гьаси-досиги гуро. Гьеб мехалъ гурого Аллагьасе гӀолон гьабураб ихсаналдалъунги, муракъабалдалъунги гурого, зикруялдалъунги гурого, Аллагьги вихьуларо, Аллагьги дандчӀваларо, зияратги букӀунаро. Киса-кибего нилъее къваригӀунеб жо гьеб буго. Дуниялалъул рокъоб талихӀалъул рукӀине кканиги динияб гӀамалалдалъун букӀуна. Цинги гӀазабалдаса, балагьалдаса цӀунизе кканиги гьебго букӀуна. Ахираталъул рокъоб нилъее хвасарлъиги гьелдалъун букӀуна, алжаналъул даражабиги гьел динияб гӀамалалдалъун букӀуна. Гьанже гьеб жо нилъее чара гьечӀелъун буго жо буго. ТӀаса-маса абун течӀого, нилъер жаниса рахъ букӀине кколеб буго хӀакъикъаталда. Аллагьас тавфикъ кьеги.